Dyma grynodeb fideo yn rhannu gwybodaeth am Gronfa'r Deyrnas Unedig. Rhaglen ariannu sy'n cael ei chynnig gan bortffolio'r Deyrnas Unedig yng Nghronfa gymunedol y Loteri Genedlaethol. Nod y cyflwyniad hwn yw rhoi gwybodaeth i chi i'ch helpu i benderfynu os yw'r rhaglen yn addas ar gyfer eich gwaith, neu ddarparu gwybodaeth am Meini Prawf a Nodau'r rhaglen. Awgrymiadau, manylion am yr hyn nad ydym yn edrych i'w ariannu, a rhestr wirio o bethau i'w hystyried cyn ymgeisio. Yn ogystal â'r wybodaeth hon, rydym yn eich annog yn gryf i ddarllen pob adran ar wefan Cronfa'r Deyrnas Unedig. Mae'r rhestr wirio hon yn dangos rhai o'r pethau pwysig y dylech eu hystyried cyn gwneud cais. Os gallwch chi ateb ie i'r holl gwestiynau hyn, gallai'r Cronfa'r Deyrnas Unedig fod yn addas ar gyfer eich gwaith. Mae'n bwysig nodi bod ein prosesau asesu yn gystadleuol iawn, felly ni allwn warantu llwyddiant ar unrhyw gam o'r broses. Byddwn yn dangos y rhestr wirio hon eto ar ddiwedd y cyflwyniad. Y pethau y dylech eu hystyried yw: a yw eich sefydliad yn gymwys i ymgeisio ar gyfer y raglen hon? A yw eich prosiect yn bodloni'r holl Meini Prawf? A yw eich prosiect yn bodloni un nod yn dda? A fydd eich prosiect o fudd i gymunedau ar draws y Deyrnas Unedig? Allwch chi ddangos tystiolaeth o effaith? Ydych chi am wneud y newidiadau hirhoedlog i systemau sy'n effeithio ar fywydau pobl? Byddwn yn manylu mwy ar y rhain ar y sleidiau canlynol. Mae'r sleid hon yn rhoi gwybodaeth am amseru a symiau. Mae Cronfa'r Deyrnas Unedig yn cynnig grantiau rhwng £500,000 o bunnoedd a £5 miliwn o bunnoedd, ac rydym yn disgwyl ariannu tua 20 o brosiectau y flwyddyn. Hyd y grantiau sydd ar gael yw rhwng 2 a 10 mlynedd, ac rydym yn disgwyl i ran fwyaf o brosiectau fod rhwng 2 a 5 mlynedd o hyd. Nid oes dyddiad cau ar gyfer ceisiadau. Rhaglen dreigl agored yw Cronfa'r Deyrnas Unedig. Mae'r sleidiau nesaf yn rhoi gwybodaeth am Meini Prawf y rhaglen y mae'n rhaid i bob prosiect ei bodloni. Y cyntaf yw buddio cymunedau ar draws y Deyrnas Unedig. Gallwn ariannu prosiectau sy'n dangos hyn mewn gwahanol ffyrdd. Er enghraifft, gweithio ar draws y Deyrnas Unedig, neu ar draws mwy nag un wlad yn y Deyrnas Unedig, neu brosiectau sy'n seiliedig ar lefydd sy'n gallu dangos sut y byddant yn rhannu dysgu a allai dylanwadu ac ysbrydoli newid mewn ardaloedd eraill.
Mae diddordeb gennym yn y partneriaethau, perthnasoedd a rhwydweithiau sy'n gwneud hyn yn bosib. Rhif 2. Cynyddu effaith profedig. Rydym yn chwilio am brosiectau sy'n adeiladu ar waith sydd eisoes yn bodoli, sy'n gallu dangos tystiolaeth effaith ac sydd â chynlluniau i gynyddu'r effaith honno ymhellach. Gallai hyn fod trwy gyrraedd mwy o bobl neu ehangu i ardaloedd newydd. Neu gallai hefyd fod trwy ddatblygu seilwaith gwell neu wella'r gefnogaeth rydych eisoes yn eich cynnig i bobl. Y trydydd Meini Prawf yw cefnogi, anfantais a gwahaniaethu. Rydym yn edrych i dargedu ein harian lle mae ei angen fwyaf. Mae gennym ffocws cryf ar degwch. Felly, rydym yn edrych ar sut y gellir gwneud pethau'n degach ar gyfer y grwpiau hyn. Ar un olaf, helpu creu newidiadau parhaol i wasanaethau neu systemau. Rydym am gefnogi prosiectau uchelgeisiol a allai arwain at newid hirdymor, parhaol a thrawsnewidiol. Rydym yn galw hyn yn newid systemau. A gallai hyn gynnwys mynd i'r afael a gwreiddiau problemau, newid rheolau arferion neu ffyrdd o weithio. A rhoi mwy o reolaeth i gymunedau dros benderfyniadau ac adnoddau. Gall prosiectau wneud hyn ochr yn ochr a darparu gwasanaeth. Ond nid ydym yn edrych i ariannu prosiectau sydd ond yn ceisio darparu gwasanaeth. Mae'r sleidiau nesaf yn rhoi gwybodaeth am amcanion y rhaglen. Ac rydym yn chwilio am amrywiaeth o brosiectau ar draws y nodau hyn. Rydym yn credu y bydd y prosiectau cryfaf yn bodloni un o'r amcanion hyn yn gryf. Nod 1 yw gwella perthnasoedd rhwng pobl a phrofiadau bywyd gwahanol. Oherwydd gwyddom fod gan gysylltiad ar draws ffiniau cymdeithasol, fanteision cymdeithasol enfawr a dwf. Gallai hyn olygu dod â phobl at ei gilydd o wahanol gefndiroedd, cenedlaethau neu lefydd. Nod 2 yw cefnogi pobl a chymunedau
i gysylltu'n ystyrlon ar-lein pan ei fod yn anodd cyfarfod wyneb yn wyneb. Gall enghreifftiau gynnwys oherwydd problemau iechyd, cysylltiadau trafnidiaeth gwael, neu oherwydd ei bod yn byw'n bell o eraill sydd â phrofiadau neu hunaniaeth debyg. Rydym yn ymwybodol o dlodi digidol yma, a byddem yn annog prosiectau i ddweud wrthym sut maen nhw'n bwriadu ymdrin â hyn. Nod 3 yw cefnogi pobl o bob cefndir i ddylanwadu ar ddyfodol eu cymunedau. Er enghraifft, creu ffyrdd i bobl leol gael pŵer dros benderfyniadau sy'n effeithio arnynt. Nod 4 yw helpu plant a phobl ifanc sy'n wynebu heriau penodol i newid y systemau sydd o'i hamgylch, drwy roi llais iddynt a gweithredu arno. Dylai prosiectau nodi beth yw'r heriau penodol a sut y byddant yn targedu'r plant a'r bobl ifanc penodol hynny. A nod 5 yw helpu mwy o sefydliadau i esblygu a gwrando ar blant a phobl ifanc trwy wreiddio arferion llais ieuenctid gwych i sefydliadau ddefnyddio'r hyn y mae plant a phobl ifanc yn ei ddweud i wella eu cymunedau a'r systemau a'r gwasanaethau y maent yn dibynnu arnynt. Rydym yn croesawu prosiectau sydd wedi harwain ac sydd ar gyfer pobl anabl. Mae hyn oherwydd rydym yn ymwybodol o'r heriau y mae pobl anabl yn ei hwynebu ac hoffem annog mwy o geisiadau ar gyfer prosiectau sy'n canolbwyntio ar leisiau pobl ifanc. Ond rydym yn agored i brosiectau sy'n gweithio gyda phob cymuned. Dim ond ei bod yn bodloni'r holl Meini Prawf ac un nod. Dyma rai awgrymiadau am y Meini Prawf a'r Nodau. Yn gyntaf, nid oes angen i brosiectau fodloni'r holl amcanion. Rydych yn fwy tebygol o gael eich ariannu os ydych chi'n bodloni un nod yn dda iawn. Yn yr un modd, rydym yn annhebygol o ariannu prosiectau sydd eisiau gwneud ychydig o bopeth. Byddwn ond yn eich ariannu i gynyddu effaith y pethau rydych chi eisoes yn ei gwneud. Dylech allu dangos tystiolaeth gref o effaith y pethau hynny. Ac mae'n ddefnyddiol i gadarnhau'r hyn yr ydym yn ei olygu
trwy gymunedau. Rydyn ni'n golygu pobl sydd naill ai'n byw yn yr un ardal neu'n rhannu hunaniaeth, diddordeb neu brofiad. Rydym bob amser yn ei gweld hi'n ddefnyddiol esbonio yr hyn nad ydym yn edrych i'w ariannu. Felly, nid ydym yn chwilio am brosiectau sy'n newydd sbon nad ydynt yn cael effaith y gallant ei dangos neu nad oes ganddynt unrhyw gynlluniau ar gyfer cynyddu effaith. Rydym yn chwilio am brosiectau sy'n gallu dangos eu heffaith ac sydd â chynlluniau ar gyfer cynyddu'r effaith honno ymhellach. Nid ydym yn chwilio am brosiectau sy'n canolbwyntio ar ddarparu gwasanaethau yn unig. Rydyn ni eisiau gweld cynlluniau sydd hefyd yn newid systemau. Nid ydym yn chwilio am brosiectau sydd ond yn cynllunio i symud gweithgareddau presennol ar-lein. Y nod yw cefnogi'r rheini sy'n profi rwystrau i gysylltiad all-lein. Ac nid ydym yn chwilio am brosiectau sy'n gweithio ar eu pennau eu hunain i wneud newidiadau. Rydym yn teimlo bod y Meini Prawf yn cael ei dangos orau gan sefydliadau sy'n gweithio ag eraill. Dyma rai pethau eraill rydym yn chwilio amdano mewn prosiectau. Ymgysylltiad a llais y gymuned. Mae diddordeb gennym yn y ffordd y mae cymunedau'n cymryd rhan yn eich sefydliad trwy lywodraethu a gwneud penderfyniadau neu dyluniad a darpariaeth eich gwasanaethau. Dylech ddweud wrthym sut y mae cymunedau wedi lliwio'r prosiect a sut y byddant yn parhau i ddylanwadu arno. Roeddem yn meddwl y byddai'n ddefnyddiol i roi enghreifftiau sy'n dod ar Meini Prawf a'r Nodau yn fyw. Rydym wedi rhoi 4 enghraifft i ddangos y mathau o brosiectau sy'n bodloni Meini Prawf a Nodau'r rhaglen. Mae prosiect A yn ehangu ei waith mewn un lle, gan adeiladu ar dystiolaeth o effaith hyd yn hyn. Gan weithio mewn partneriaeth draws sector. Bydd y prosiect yn dod â thrigolion at ei gilydd ar faterion sy'n bwysig iddyn nhw. Bydd yn dangos bydd ledled y Deyrnas Unedig. Drwy rannu dysgu gyda phartneriaid cenedlaethol a rhyngwladol. I'w galluogi i archwilio'r gwaith yn eu cyd-destunau eu hunain. Mae prosiect B yn adeiladu ar waith mewn 3 lleoliad yng Nghymru a Lloegr ac yn ehangu i ardal arall yn yr Alban. Mae'r prosiect yn annog cysylltiadau rhwng unigolion, grwpiau lleol a'r cyrff statudol
i leihau unigrwydd cymdeithasol. Ei nod yw creu newid system drwy adeiladu seilwaith i gynnig rhwydwaith cymorth ar gyfer cymunedau sy'n agored i niwed. Partneriaeth o sefydliadau rhanbarthol yw prosiect C, a fydd yn defnyddio ymchwilwyr cymrheiriaid ac hyfforddiant ar gyfer sefydliadau'r sector ieuenctid i wreiddio llais ieuenctid mewn penderfyniadau a dyluniad gwasanaethau a systemau. Rhaglen o weithgareddau yw prosiect D, sy'n cysylltu ac yn grymuso pobl ifanc LHDTC+ a sefydliadau ledled y Deyrnas Unedig gyda'r nod o greu mudiad sy'n galluogi pobl ifanc LHDTC+ i eirioli ar gyfer eu cymuned. Nod y prosiect yw dylanwadu ar bolisi ac arfer i greu newid cadarnhaol a gwella canlyniadau a phrofiadau ar gyfer pobl ifanc LHDTC+ ledled y Deyrnas Unedig. A dyma'r rhestr wirio eto i'ch atgoffa. Os gallwch chi ateb yn gadarnhaol i'r holl gwestiynau hyn, gallai Cronfa'r Deyrnas Unedig fod yn addas ar gyfer eich gwaith. Y pethau y dylech eu hystyried yw: a yw eich sefydliad yn gymwys i ymgeisio ar gyfer y raglen hon? A yw eich prosiect yn bodloni'r holl Meini Prawf? A yw eich prosiect yn bodloni un nod yn dda? A fydd eich prosiect o fydd i gymunedau ledled y Deyrnas Unedig? A allwch chi ddangos tystiolaeth o effaith? Ydych chi'n edrych i wneud newidiadau hir-hoedlog i systemau a gwasanaethau sy'n effeithio ar fywydau pobl? Yn olaf, dyma ychydig o wybodaeth am y camau nesaf y gallwch eu cymryd. Os ydych chi'n teimlo bod eich prosiect yn addas ar gyfer y rhaglen, gallwch ddod o hyd i ffurflen gais ar-lein ar ein gwefan. Mae'r ffurflen hon yn gofyn 3 phrif gwestiwn. Beth ydych chi eisiau ei wneud a pham? Sut mae eich prosiect yn bodloni ein blaenoriaethau ariannu? Beth ydych chi'n gobeithio ei ddysgu a pha effaith fydd eich dysgu'n ei chael? Os oes gennych unrhyw gwestiynau pellach, gallwch gysylltu â'n tîm cyngor dros y ffôn ar 0345 4 10 20 30 neu drwy e-bost general.inquiries@tnlcommunityfund.org.uk.
Gall y tîm cyngor hefyd roi gwybodaeth i chi am raglenni ariannu eraill y mae'r Gronfa'n ei cynnig. Diolch am wylio'r fideo wybodaeth hon am raglen Cronfa'r Deyrnas Unedig